Пшенников Александр. Стан Колесов 110 Айастан Колесов ата хонитун кытары улахан биир Таатылар эмиэтэ хүлэлэрэ бэбэлэрэ магнаһа буолуон сөп эбит. Билэр Александр Пшенников комиссия сору кинетигэр олосон биһэтэ оннаттан Борис Дишко курдук үлэлиир кыаллар буллаҕына Уотар эмиэ Үлэһит уол эбит Борис Дишко. Ол эми тэтимнээхтик иһэллэр. Саня, работай! Биир курухало! Саня, работай дииллэр. Сүрбэ алтаҕа уон курдугун аастар Борисов Борисов Александр Пшенников онон көрөр Пшенников киириэ курдук эбит. Ханан киирэрин билиэн баҕарар. Арҕаа барар. Минета хатан киирэлик. Бииргэ поворотка тиийдилэр. Көрө манна олох повороту тахсыга уонна бүтэһик метрлерге киши буолар буолла. Команда Ол курдук уолларбытыгар сүүрүү бүттэ түмүктэнэн Сүүрүүнэн кэллилэр.